Тхъагъо хэсэгъуатэ сэ мыхэр зэзгъашӏэ зыхъуджэ, сыда пӏомэ загъорэм къыхафэх лӏэкъоцӏэ гъэшӏэгъон дэдэхэр, кӏо гущыӏэм пае Пэкӏэбаекъохэр, Хьатикъуаемыкъохэр, афэдэ лъэкъуацӏэхэр зызэхэпхыджэ, шъыдым къыхэкӏыгъэха мыр оӏо. Джащ тетэу Барцо Рустам ӏофэу ышӏэрэм игугъу къешӏы. Ыкӏи ар насыпыгъ, уиӏофшӏэн гухахъо хэбгъуатэу уфэкӏэщыгъэу угушӏозэ бгъэцакӏэ зыхъукӏэ. Рустам тарихъым, адыгэ лӏакъохэм алъапсэ изэгъэшӏэн фежьэнэу егупшысэщтыгъэп. Джащ тетэу ежь емыжэгъахэу къызэпыфагъ ыкӏи икӏэсэ ӏофэу хъугъэ. Илъэс пшӏыкӏухым ситыгъ, джар сшӏошӏы. Кӏо, тиблагъэхэр зэрэгъойхэти, сятэжъэу шыпхъу нахьыжъэу Жъажъые Сафет ыцӏэу Бжыхьэкъоежъым дэсыгъ, къэбар гохэр къыӏуатэтыгъ. Бэ дэдэ ишӏэтыгъэ. И джащтэу тыщысызэ, сятэжъы ышэу Мыхьамчэрый къысеӏо. Мы шыпхъум къыӏуатэрэ къэбархэр ухъумэх, зэгъашӏэх, зыгом тетхых, ахэр зэкӏэри лъапӏэх, ахэр зэкӏэри жъых. Джай къежьапӏэу фэхъугъэу а илъэс дэдэм къезгъажьи, кӏо древэм сыпылъынэу хъугъэ. Ежь ялӏакъо Барцохэм алъапсэ игъэунэфыжьынкӏэ иӏофшӏэн ыублагъ ыкӏи зы тарихъым зыфежьэм къэуцужьын ылъэкӏыгъэп. Къэралыгъо гъэӏорышӏэным тегъэпсыхьэгъэ сэнэхьатым зыфегъасэ, ау уахътэ иӏэ зэрэхъоу хъарзынэщхэм макӏо. Чэщи мафи сэхэс документмэ. Документ зэзгъотмэ ай кӏэтхэкӏыжь сэшӏы. Кӏо нахь ӏэпыӏэгъу къыпфэхъунэу етӏуанэ. Етӏанэ метрикхэр сэтхыжьых, посемейный спискэхэр сэтхыжьых. Адыгэхэм ягенеалогие фэгъэхьыгъэ проектри джащ тетэу хъарзынэщым къыщежьагъ. Къэбарэу ӏэкӏэлъыр бэ дэдагъ, хъугъэ-шӏэгъабэ ыгъэунэфыжьыгъагъ ыкӏи зэфихьысыжьынхэу игъо къэсыгъагъ. Архивым сыкъакӏо зыгъоу ахэм яӏофшӏэгъоу Лъэпцэрыкъо Заремэ къысиӏотыгъ. Моущтэу укъакӏо зэпыт зыгохэр зэогъашӏэх, зэхащэба мы фэдэ проект цӏыфмэ адеӏэба къысиӏозэгъоу, джащтэу зэхэчэнэу хъугъэ. Тэ тилӏакъомкӏэ къытаӏорэр Бэлыукъохэ, джыри Жьыхъуаекъохэ, ахэр зэшитӏугъэх. Ахэм атекӏыгъэхэр моджэ итых, арау мы сапашъхьэ илъыр джыри метрэ пшӏыкӏутфэу тӏокӏэу пшӏын плъэкӏыщт, сыда пӏомэ фэшъхьаф лӏакъохэмэ якъэбархэри елӏэкъо чъыгхэри зэхэзгъэуцуагъэу сиӏэх. Зэкӏэмджи зэлъапштэмэ цӏыф нэбгырэ 1180 непэ древэм хэтэу сиӏэх. Хъарзынэщхэм ащылъыхъозэ хъугъэ-шӏэгъэ гъэшӏэгъоныбэмэ арихьылӏагъ. Джы щымыӏэжь лӏэкъо пчъагъи ыгъэунэфыжьыгъ. Ежь ятэжъ пӏашъэхэр адыгэ хэкум къинэжьынхэу ыкӏи лъэпсэшхо нэужым къатекӏынэу зэрэхъугъэм икъэбар анахь гъэшӏэгъонэу ыгъэунэфыжьыгъэхэм ащыщ. Сэ сызтекӏыгъэ Барцо Былыумрэ ащ ышнахьыкӏэу Жьыхъуаемрэ якъэбар ары. Къысфэзыӏотагъэр Жьыхъуаекъо Адамэ ыкъоу Юсыф ары. Кӏо Тхьэм игунахь фигъэу щыӏэжьэп. Зэрэхъурэмджэ сэ сызтекӏыгъэ Барцо Былыумрэ ышнахьыкӏэу Жьыхъуаемрэ Бжыхьэкъуае дэсхэзэу, кӏо ащым Алиуар чылэм ыцӏагъэ. Шыуищ къыхэкӏышъ мэзым атыгъунэу фэягъэх а зэшитӏур. Зэшитӏур. Етӏанэ кӏо шъофым хэтыгъ Къэлэкъутэкъо Хъымыщ аӏоу зы лӏы пхъашэ гор. Айдэжь зекӏохэм ӏуигъэкӏыгъ ашӏошӏи а шыуищыр. Етӏанэ ахэм зэу ащыщыр къызэкӏэбэжьышъ кӏэрахъоджэ реуты Хъымыщыр. Зэреутыджэ сабыитӏур къаштэшъ хым ӏуащэ. Зы ӏуащэджэ Хъымыщыр кӏо лӏэгъапэп, псау къынагъ, джы Бжыхьэкъуае зэкӏом къэбар аригъэӏуи, тэ ти лӏыхэр лъежьэхи сабыитӏур къаштэжьыгъ. Тыркум ращыгъамэ сэри сыщыӏэнеп, цӏыф нэбгырэ шъитӏуи, шъищи джырэ дунаим тетынхэеп. Илъэс тӏокӏым ехъугъэ къодыеми Рустам усэрэжъым фэд. Ымышӏэрэ къэбар щыӏэп пшӏошӏы. Мы къэтыныр Адыгэ Республикэм ихъарзынэщ щытетхыгъ. Сэ сятэжъхэм якъэбари къысфиӏотэным пае Аскъэлае фэгъэхьыгъэ дэфтэрхэри къаригъэхьыгъэх. Мы сапэ илъыр о Сусан уятэжъы икъызыхъугъэ документ ары. Кӏо зэрэдэтхагъэмкӏэ мэлылъфэгъум итӏокӏырэ мафэм 1190 илъэсым къыхъугъ, ащ ятэу Аскъэлае щыщэу Гъукӏэлӏ Ахьмэд илъэс 22 ныбжьыгъ, янэу Цыу илъэс 92 ныбжьыгъ. Аскъэлай къызщыхъугъэ. Джащ тетэу шъхьадж ылъапсэ, ятэжъ пӏашъэхэм якъэбар къыгъотыжьын ылъэкӏыщт, еӏо Рустам. Ау улъыхъон фай ащи шӏыкӏэи, узлъыхъущти, узкӏэупчӏэщти пшӏэнэу щыт. Архивым укӏонышъ, метрическэ тхылъмэ уяплъыт, посемейный спискэмэ уяплъыт, ау ары чылэмэ апае мыфэдэхэр атхытыгъэх, ау гухэкӏэу щыӏэр чылабэмэ я спискэхэр къэнагъэхэп. Гущыӏэм пае мары уятэжъ Юсыф итхагъ, ай янэ ядэхэмэ ацӏэхэр итхагъ Ахьмэд Цыу. А Ахьмэдыр оштэшъ посемейный спискэм Аскъэлае фэгъэхьыгъэм уеплъы. Гъукӏэлӏ Ахьмэдэу хэтыр. Джащтэу зэбгъапшызэ урыкӏот. Джащ тетэу лӏэкъо зэфэшъхьафхэм алъапсэ ыгъэунэфыжьзэ, хъарзынэщхэм ащылъыхъозэ, ӏэкӏыб хэгъэгухэм ащыпсэурэ адыгэхэм Рустам икъэбар анэсыгъ ыкӏи ахэми ятэжъ пӏашъэхэр агъэунэфыжьмэ ашӏоигъоу зыкъыфагъэзагъ. Хэкум ис адыгэхэм ыкӏи ӏэкӏыбым щыӏэ тилъэпкъэгъухэм язэпхыныгъэ фэгъэхьыгъэ къэбар хьаламэтхэр къегъотыжьых. Сирием щыщ кӏалэ гор Америкэм дэсэу хъуадэмэ ащыщыгъ. Къыӏотыгъэ, сэ слъэкъуацӏэ хьалау ыӏоти. Синыбджэгъум къысиӏуагъ, Рустам къысфэгъотыба мыфэдэ лъэкъуацӏэ, щыӏэп афэдэ сӏуагъэ. Шъыдым къыхэкӏыт хьалау лъэкъуацӏэ. Еупчӏ сӏуагъэ, лъэкъоцӏэ шъыпкъэп ар. Етӏанэ а кӏалэм зеупчӏым хъуадэу къычӏэкӏыгъ. Ыдж сегупшыса, хъуадэмэ мыр хъуадэ хьалаугум текӏыгъэн фай. Сызеплъыджэ 1193 илъэсым Хьалъэкъуае дэсыгъ хъуадэ хьалау. Етӏанэ 86 годами, 99 годами дэсыгъ. Блиныгъапцӏэмэ якъэбарым сыпылъэу документы гор заказать шӏыгъэ. Зычӏыджэ сеплъы. Екатеринодарский горский суд шыхьатэу къырагъэблэгъагъ хьалау хъуадэр. Ау етӏанэ нэкӏубгъухэр зэпросэгъазэм хъуадэ хьалау Тыркум икӏэу иунагъом дыкӏыгъэу 1172 илъэсэр ары. Тарихъ нэкӏубгъохэр зэпырыбгъазэмэ джащ фэдэу къэбар гъэшӏэгъонхэр къычӏэщыжьых. Адыгэхэм сыдигъокӏи къызхэкӏыгъэхэр, къызтекӏыгъэхэр зэрагъашӏэщтыгъ, ӏорӏотэжьэу лӏакъом итарихъ аухъумэщтыгъ. Ау Кавказ заом илъэхъан лъэпкъыр итэкъухьагъэ зэхъум зэкӏэукъуагъэ хъугъэ. Титарихъ инахьыбэ чӏэтынагъ ыкӏи цэрыцэу джы зэкӏэтэугъоижьы. Адыгэмэ ижъырэ хабзэу ахэлъыгъэр Бгъэжънокъом къыӏотыгъ, илӏ техьэгъуиблэ цӏыфым ышӏэн фай. Адыгэ лӏымэ, адыгэ бзылъфыгъэмэ еблэнэрэ поколением нэс ышӏэн фай. Сабыймэ, ахэмэ къакӏэхъуахьэмэ яблагъэ къамыщэным пае. Лъыр зэхахьэмэ ар цӏыфджэ дэеу щыт. Ащ фэшӏ адыгэмэ бо мэхьанэшхо ратытыгъ зэблэныгъэ ӏофым. Джащ пае ар пшӏэн фай тшӏошӏы джыри уисабыймэ ежь ясабыймэ къыфаӏотэжьынэу ятэжъ янэжъдэхэмэ якъэбархэр. Адыгэхэм ягенеалогие изэгъэшӏэн пае хъарзынэщхэм ачӏэлъ тхылъхэм язакъоп. Нахьыжъхэм къаӏотэжьырэ къэбархэри Рустам егъэфедэх, джащ тетэу нэмыкӏ проекти къэхъугъ. Интервьюхэр атесэхы цӏыф нахьыжъхэмэ. Кӏо илъэс 23 къехъу зыныбжьыхэм ахэмэ заӏусэгъакӏэшъ тесэтхы. Сыда пӏомэ ахэр тесымытхэмэ сӏэкӏэкӏодэтых тшӏошӏы. Информацию ашӏэрэ дэгъуба ухъумэнджэ. Зыгорэмэ шъэлэуатхэр къаӏо, адрэмэ ялӏакъом итарихъ къаӏуатэ. Зы къэбар къыгъотымэ, ащ къыкӏэлъыкӏорэм лъыхъузэ лъэпкъым итарихъ Рустам зэфехьысыжьы. Зэ ылъэгъугъэу зэхихыгъэмэ щыгъупшэжьыщтэп. Пасэм ащ фэдэу шӏэжь дэгъу зиӏэ цӏыф губзыгъэхэм титарихъ зэфаӏотэжьызэ къырыкӏощтыгъ. Непэ Барцо Рустам ахэр зэфехьысыжьых ыкӏи тлъапсэ тегъэшӏэжьы. Зыгохэр математикэмкӏэ дэгъоу егупшысэх, сэ ахэм сащыщэп. Зыгохэр е историе дэгъоу ашӏэ. Сэ джа историе зышӏэмэ сахэт. Датэхэр, цӏыфмэ ацӏэхэр, цӏыфмэ къарыкӏуагъэ къэбархэр ар губкэм фэдэу впитывать сэшӏэ. Ыжьдэм зыго къысэпӏуагъэджи илъэс пчъагъэ тешӏагъэуи къэсӏотэжьышъут синеущырэ мафэм мафэр зыфэдэтэ къэсӏонышӏэрэп. Ау тарихъым епхыгъэта? Синегуи тарихъым епхыгъэтыджэ.